Shalom, horas ma dihita salutna, minggon ima tapatupa do acara manjalo tohonan situa di Huruyata, dot manjalo tong aka calon-calon situa, alani tabuka ma parminggota, jalan yang masuk ma rombongan prosesi, abang pandita tinang pandita, dot sude situa dot calon situa, pinangido ma remjongjong mahita. Huriani tuhata, namar pungu di bagasan tikion, di tonga ni bagas ni garejaon, sengoni nang sudia karuas ni huriata, namangi huton parmingguon di tonga ni bagas tabe, tapukama parmingguota, tapasonang ma rohata, tapuji tuhata sian bukede nomor 300 ono puluh sada, ayat sada, sahat rodi ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tordi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Asima roham diau ale Jehovah, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alai angguau, tunghodo au marhapurusan ale Jehovah, nikudo hodo de bataku, marguru tu tangan mudo akka parsoryoki, say palua maau sian tangan ya kamusuku,
dohok sian akan namangolotong yau, ali Jahoba, sayunang paurak au, ai hodo nahujou, say palua maau, marhite-hite hati goranmu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni sibolisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiay, asa unang tarpede mahami di bagasan dosa, alay asa mo nang hami sahat ro di ujung, jala asa mardami hami saliling di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan naso rasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu ma patik ni debata di mingguta sadarion ima sian patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi merakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo sature dalanna, ay ho na uhum na dosogot, aka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono marima ulah hamuna sa siulonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mga beati hutam. Ay dinaono mari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, diari papituhoni, di bahenido umbain na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho, jalaleling mangolu, di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu,
maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata, taringot tupatik na sapului odo. Ahudo jahoba debatam, ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar niaka na sogoroha diau. Alaya sido rohaku diaka na maribu-ribu. Aka na marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Atong rap mangidogogo mahita tuado panidebata lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tatopotima dosata. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na sohatu dosan. Pardenggan bans adoho. Jala rodi saliling nililing na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang be ingot akka dosa nami. Ay jojod dohami mardosa maradopon ho. Jala jojodo husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegi mahata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Ay dangadong ibar ni ay saluhut do pardosa. Jalahurangam maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor. Binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata. Bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tabegi mahata ni debata turupuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat sian Yohanes 12 ayat 12 sahat rodi ayat 10 tajahama responsoria songonomma didok disi dungi torang ni arinai dibege halak na torop narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida aka mare-mare lao manomu-nomu ibana huhu di jauh-jauhon hosiana pinana supasu manaro dur marhite goarni Tuhani rajani Israel. Dungi dapot Yesus ma halo disada ima dihuduli hobar tunatar surat Unang homa biar borusion idama rajam donaro marsi hudul di anak ni halode. Alaidang dia tusi akasisian nai hiani dung pemarsangap Yesus asa diingot nasida naung marhahonaan tu ibana do hape na tersurati rodi di pabahenan nasida tu ibana ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amin. Siap
tahatidakon maha porsyaotai, songonahina tidakon idongata saha porsyaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santod di perbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tubano tuauru dung nitanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema titing namasa di bagasan minggu tahun. Huriana hinolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tikting namasa di huriata di bagasan saminggun, Minggu Palmarum, tanggal 20 Maret 2020 sada, topik ni jamita ima marolopolop ala asi ni rohani debata. Na perjolo, habot ni roha. Na di hari Jumat tanggal 26 Maret 2020 sada, nunga jumolo di alap tuhata amata, Simpson Pardede, marumur owa 60 tahun 4 bulan, nama kabaluhon ima inata kore rusmaida borusiahan nahinan, dohot 4 halak ianakon nasida, tolu dang marhasohotan dobe. Maringanan di Jalan Praja dalam B, nomor 12, RT 00 sia, RW 00 sada, Sian Banjar Godung. Laos di hari ini sadari ido ditaruhon tu udean ima di TPU Tanah Kusir. Tabuhan ma ditangyang ta asa tumibu tarapul sude rohani keluarga na tininggal honi na perjolo mondingi. Na paduahon pamasu-masuon perbagason. Na di hari Sabtu tanggal 27 Maret 2020 sada nunga majalo pasu-pasu perbagason ima Christian Jahiras Siagian, anak niamata tombus siagian, tubuh ni inata miasi boru sembiring, maringanan di Jalan Duku nomor 40 sia B, RT 002, RT 004, Kelurahan Pesanggerahan, ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, dohot Maria Selsiviana Leoni Diumitan, boru niamata Leonardus Mitan, tubuh ni inata Johani Anita Siahaya, maringanan di Jati Makmur RT 00 sada, RW 0 sia, Pondok Gede, ruas ni GKI Graha Raya Serpong. B. Tiktik perjolo nanayang majalo pasu-pasu perbagason madongata ima Herman Agustinus Lumbantoruan SSI Teologi, anak niamata situa Hiras Lumbantoruan, tubuni inata Roma Marsauli Borusilain nahinan, maringanan di Jalan Jamuju Raya nomor 10 sia Depok Timur, ruas ni HKBP Depok Timur, Resort Dohot Depok Timur. Dohot Orwana Naomi Laura Esni Elinda Boru Simanjuntak sarjana hukum, boru niamata Tony Maruli Simanjuntak nahinan, tubuni inata Esther Artiana Boru Hutahayan, maringanan di Jalan Citandui nomor 30 sada Cipayung Ciputat, ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama.
Saka pamasu-masuon nasida di Patupa di hari Jumat tanggal sia April 2021 pukul 8.30 di HKBP Depok Timur, Resort Depok Timur. Tuhatama napatulus sakap parsaripeon nasidai. Napatuluhon majalo tohonan situa. Sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2021 di Perminggota naparjoloon pukul sia wib pamasaod ni huriatta do acara majalo tohonan situa tu 5 halak ima. Naparjolo calon situa Yahya Bawadi Silalahi sian Banjar Bintaro Jaya. Napaduahon calon situa Charles Manahan Hamonangan Simatupang SE sian Banjar Ciputat sekitarna. Nomor 3 calon situa Juli Tupak Haryanto Manik sian Banjar Tanah Kusir Selatan. Nomor 4 calon situa Ridwan Ayub Yadi Pahala Sihombing sian Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Napalimahon calon situa Insinyur Tanggor Lumbantoruan sian Banjar Bintaro Perdagangan. Pawapaton patadahon calon situa sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2021 di Permingguan naparjolo pukul siawib sadarion saud do patadahon opat halak ruasta naung pinaborhat sian Banjar Tabe jala natarjou nagabe calon situa ima Inang Leni Riana Vera Boru Hutagalung AMD sian Banjar Bendi Peninggaran. Amang Insinyur Sultan Soaduon Hutasoit MT sian Banjar Bendi Peninggaran. Amang Ido Rudi Klais Panjaitan sian Banjar Cidodol Parserahan. Amang Daud Lazarus Pakpahan Eskom sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Jadi asa Roma Tujolo ima Amang Insinyur Sultan Soaduon Hutasoit MT. Rabdo keluarga mang. Amang. Amang Ido Rudi Klai Panjaitan sian Banjar Cidodol Parserahan. Ke atas saja mang, amang. Hati ya. Inang sebelah kiri. Amang Daud Lazarus Pakpahan Eskom sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Kiri nang, kiri. Iya, kiri. Iya. Jadi akaoma calon situa nanaeng makobasi di Huriata HKBP Kebaran Lama. Selamat makobasi ma di Huriata HKBP Kebaran Lama tu amang calon situa saluhutna. Horas mulak ma di bagasan dami. Napalimahon permingguan sekolah minggu sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2021 permingguan gabungan yanak kota sekolah minggu ima minggu ari hamamate dohot ari haheheon ni Tuhan Yesus. Nah paunopon kebaktian pasion Jumat Agung buha-buha ijuk pasca sada dohot pasca paduahon waktu dohot pelaksanaanna songonon ma. Nah parjolo ibadah pasion hari Senin tanggal 20 sia bulan tolu 2020 sada masuk pukul 10 sia tolu puluh wib ditayangkan secara live streaming. Napaduahon ibadah pasion ya napaduahon hari Selasa tanggal 30 Maret 2020 sada masuk pukul 10 sia tolu puluh wib ditayangkan secara live streaming. Napatuluhon ibadah pasion patuluhon hari Rabu tanggal 30 sada Maret 2020 sada masuk pukul 10 sia tolu puluh wib ditayangkan secara live streaming. Napapaton Jumat Agung tanggal 2 bulan 4 2020 sada dilanjutkan dohot ulaon nabadia masuk pukul sia wib bahasa Batak dohot pukul 10.05 tolu puluh wib marbahasa Indonesia. Nah palimahon kebaktian buha-buha ijuk di hari Minggu tanggal 4 bulan 4 2020 sada ditayangkan melalui YouTube.
Nomor 6 ibadah Paskah Parjolo Minggu tanggal 4 bulan 4 2020 sada masuk pukul sia wib bahasa Batak dohot pukul 10.05 atau 10 wib mar bahasa Indonesia. Nah papituhon ibadah Paskah Paduahon hari Senin tanggal 5 April 2020 sada masuk pukul 10 sia atau 10 wib ditayangkan secara live streaming. Nah papituhon anggur lahotu na marulaon na badia, tuganup ruas na marulaon na badia di bagas tabe, di ari perningotan hamamate ni Tuhata Yesus, adongdo di parade huriata anggur, boy mai dibuat sian gereja mulai hari Rabu, tanggal 21 Maret 2020 sada, alai jolo di pasahat bema, godang natu situa Banjar tabe, sahat tu tanggal 27 Maret 2020 sada. Napawaluhon diperluhon bendahara huriata makarikoton sian ruas ni HKBP Kebayoran Lama nagabe bendahara ni huriata surat lamaran na dipasahat tu gerejata manang melalui email HKBP Kebayoran Lama @yahoo.com. Songonima hujaho kami tiktingon tuhatama nama dongani hita saluhutna horas madihita. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma diita salukna kamanginang. Mulia tema tapasahat parjolo tua mata di bata. Inabuhi hita marhai pason ro tu bagas joron. Anggiap ma toktong diramoti tu hatta hita di leho kahi pason. Suak songoni nang kamanami nanami. Nama dohoti parmingguan di ganuk bagas dabe di hari sadarion. Pasahat kami ma tu hita saluhutna selamat hari Minggu. Hatani debata turpuk jamita di hari Minggu ta sadarion. Dimasian natar surat di buku Pasalmen bidu 30 sada. Mamukka sian ayat 8. Sahat rodi ayat 16. Songonom maridok hatana tajahama bersikat surin. Saya marolopolop jala marlas ni rohama ahu bahen mida asin roham na tinatakmu dangolhon namar binotoi ho diakka hagugutan ni todiki.
asimaroham diau ale Jehovah ay hagugota duau polado lotop matakku binahen ni haarsahon maras dorohakku dohot dagikku. Jadi gabe parbilia duau maraduk pun sudi aka alokku dohot hobarhu hudul. Jala tersonggot situ tudo aka dongakku magudang. Mar sidik siding bedo aka namar didaahu di balian. Ai saya hupa bege-bege do pusip-pusip ni torop halak. Habiaran humaliang. Saya marluhuti do nasida martup-tupiau. Mabuat hosakku do dipikiri nasida. Marguru tutangammu do akapar surioki. Saya palua maau siat tangan ni akka musukku, dohot sian akka na mga lotong yaw. Ido sahatna. Hurian itu hatta na hinaholongan, di minggu tasadarion, di guari ma minggu palmarum. Mana marharuruan sian hata palm, manang palma. Lapatan na mare-mare. Basa gabi adok tutu sadaguar ni hari minggu di tonga-tonga ni huriatta. Nyadada pola nai baru be. Walau di dok war ni minggu tasadarion minggu palmarum. Manang di parpunguan ni sude. Haka halak Kristen di hari minggu sadarion. Alaganuk tahun nga tapes tahun marningot kuar ni minggu palmarumi. Jalaido natino tuhon niaka ama ni huria na parjoloi. Natino tuhon niaka tokoh-tokoh gereja pada awal persekutuan orang percaya. Pabua sada sian guar ni parpunguan niya kana porsiai ima naginuaran na minggu palmarum. Iduasa di minggu palmarumi saya dok taida aka bunga-bunga manang mare-mare songon na taida di jolon patuduhon nadohot kita mamistahon guar minggu palmarumi. Jala marhite minggu palmarumon. Ima dalatala homarningot mengenang kembali perjalanan dari Tuhan Yesus ketika dia datang ke kota Yerusalem. Marningot pardalanan ni Tuhan Yesus di nabongot ibana tu huta Jerusalem. Opat ari adorang so ari hamamatena. Ahado na masa di Jerusalem. Jalabuhado reaksi ni pangisi ni huta Jerusalem. Dinaro Tuhan Yesus tu si. Sude pangisi ni huta Jerusalemi marlas di roha jala marsurak-surak. Uhut mangolopon manang menyambut dengan senang hati. Marhitena madok hosianna yanak ni Raja Daud. Pinasupasuma naro marhite-hite goarni Tuhani.
Dido las niroha dohot sorak-sorak ni pangisi ni huta Jerusalem. Dinaro Tuhan ta Yesus tusi. Lapatan ni hirana topudo mago dihilala sude pangisi ni huta Jerusalem. Nasa parsorion dohot akka parukilon naniadupan nasida. Ala haroro ni Tuhan ta Yesus di tonga-tonga nasida ima laho mabuan hadameon. Mabuan haluaon. Dohot mabuan las niroha di nasida. Lumobi muse ala di partikiani mengadupi si taunon naborat nasida ala parporangan maradupon harajaon Romawi. Nasa itoktong mabiar, nasa itoktong tertekan. Halani harajaon Romawi nasa ro tuhuta Jerusalem. Jadi ngalas beroha nasida ala Yesus anak di Raja Daud nanidok nai. Ima dietong namangurupi nasida di parporangani. Jalalas niroha nasidai di patuduhon maripite nama buat ragam nyaka mare-mare, ragam nyaka palm. Jala di patuduhon nasida uhut marsorak-sorak. Jadi las niroha napi natuduhon ni pangisi ni huta Jerusalem di partikiani ala dietong nasida boima malua sian parporangani. Hal yang guna makaporsiai isi dosa sitongna naro tu Jerusalem. Isi dosa sitongna Yesus nani olopon nasida. Jala barhua ro tu Jerusalem. Tang sahat tu si pamikirionna. Olan nadiboto do narui anak ni debatana marhuaso raja jalana pasti boima membela nasida boima mangurupi nasida sama dua sian hagugutan jala tarida doi ala gudang do naso takas maboto naso takas manada ai si do naroi dalam puasa polek kosongoni bahenon tuibana dimna. Alarang dihaporsiai. Jaladang takas ditada. Jadi akan namar sorak-sorak namar las diroha ima pangisi ni huta Jerusalem ditiki memang adong do dinasida salah berpikir taringot tu haroroni Yesus di Jerusalem. Puasa ala raksongon nani hirim nai, raksongon nani harapon nai haroroni Yesus tu Jerusalem. Jaladang diripu nai kon songoni bahenon ni Yesus. Ala memang holan mangasaho pikiran do nasida laho patuduhon las nirohana. Dang marhitesian haporsiaon pabua Yesus ro tu Jerusalem laho mabuan hasunangan di parnguluan nasida. Jala dang marhitesian haporsiaon nasida manomu-nomu haroro ni Tuhan ta Yesus. Dohot marlas niroha jala marsurak-surak. Au parjolo haporsiaon di patuduhon laho menyambut haroro ni Tuhan ta Yesus. Na pasti boido patupaon ni Tuhan ta Yesus tunga hape na pinangido nasida. Alayang do pikira do dibahen laho manada Tuhan ta Yesus boido gabe tarhirim manang kecewa nasida. Dalaido na masa. Ala dihirim do songon na ni pikiran nai. Boido bahenon ni Yesus ahana ni pikiran na hape dang dibahet Tuhan ta Yesus songoni. Ujung na sude
akan namar surak-suraki merasa kecewa. Dan sahat tuna pinangido nasida. Gabelas di dokma. Ay subui di patupa Jesus na pinangidoi. Lo mani usahahon mga lului. Apetong do lamu maol ahana ni luluani. Alaholan mga saho pikiran. Songonima hataridan ni parnguluan ni pangisi ni Jerusalem. Ay soboy kita di palua. Hape nga tatomu-tomu. Tunga marsurak-surak kita. Marlas ni roha pabua nanaing malua mahita siap parporangan. Alay marhite sian pikira do di bayin nasida. Jadi ima na masa. Kekecewaan natubu di parngulon nasida ala holan mga sahon pikiran na laho makirim de pangurupion dohot di pabahenan ni tuhatay. Tungi gabelos magoma panadaon. Dan olobe nasida tidak berusaha untuk mengenal dan percaya kepada Yesus Kristus yang hadir di tengah-tengah mereka untuk memberi keselamatan dan sukacita. Jadi Allah merasa kecewa nasida gabe dangbe ipardulihon ise Jesusi. Jadi hirasa mo paduhan ni hita halak batak. Paduhan niya kasi tua-tua ni hita halak batak na madok. Niripo parhunihan ninna hape pargadongan. Niripo parsaulian hape hamaguan. Lapatan na dang jolo takas tiat tusi jala diboto hape diulahon. Ujung na gabe Roma na suringgat. Jadi kekecewaan ni diba siap pangisi ni huta Jerusalem aladak songon na ni hirim nai nanaing bahenon ni Tuhata Jesus. Dalos gabe marsuguniro hama nasida maradupo Jesus sahatu nanaing diparsilakon Tuhata Jesus. Jadi akan natorop namar surak-surak namar las ni roha menyambut haroro ni Jesus di Jerusalem. Lausido deba nadohot marsurak-surak mangaliai Tuhata Yesus uju lau diparsilakon. Ido deba namanuarahon asa diparsilakon Tuhata Yesus aladak piga arinaebe dinaro Tuhata Yesus lahu diparsilakon ibana akan natoro pomma na parjolo marlas di roha menyuarakan sukacita hape lasidia mungsedo mangaliai nasidia mungsedo mangorui nasidia mungsedo paruarwahon dohot namadok parsilakon nina. Jadi amunak kadongat taride dosian napi natuduhon nai dinaro Tuhata Yesus tu Jerusalem marlas ni roha uhut mamuji Tuhata Yesus jala surak-surak nai gabe muba tu surak-surak pangaleaon dohot surak-surak icca-icca ala so di jalo jala ala so di haporsiai ise Yesus naro laho mabuan haluaon dohot hanguluan nadinggan. Ido naneng idot tahamunak kadongan molo disungguli hita di hari sadarion di goar minggu palmarumon tutuna dohot dohita marlas ni roha dohot dohita manuarahon olop-olop ala pabahenan ni debata marhite Tuhata Yesus Kristus naung mabuan jala manubus sita siat dosa dohot hamatea. Ido panidangion na parjulu siak kita. Ido las dirohata na parjulu na ubalga di bagasan ngulutta.
Jadi las ni rohatai tang dohonotta ala tobus na niluluan jala dapot na ni jalahan tungimar las ni rohama manang hatan na somal hiyata begi nung gabe sinur na pinahan gabi na niula imalas ni roha na ubalga diaw. Jadi ang goido tututu na buido sahat jala asabuy sahat tuhita totto na parjolo mga sahon pikira doy baheno. Bahado hita mabahenak kanauli. Totto marhite siya nakapikirat tadi. Molo dihitaan akan na mangula hauma. Bahado bahenon na pikiran na akan naringan asa berhasil na niulanay. Jaladong diulaho dihirim ma pasu-pasu siya debata dungi boy ma ro akan nauli do nadinggan nama korhon las niroha. Alayang go las nirohata hido na parjolo na naing si oloponata diadupan ni debata. Baru adung ma muse akadalan na buy bahenota marhite pangrupion nasiat tuhatai. Alaolo do Tuhani mangurupi kita. Olo do Tuhani mamerek kita. Olo do Tuhani mamasu-masu sudiakan na taula dung jolo ta pikir yaha na taulay. Jadi adong do barita ni sadahalak na saringgas manungur togel. Tatadda do togol ate kamang togel. Jadi piga-piga hadi itu horibana togelon dakki hadapot. Dungi badi paso majo ay suhi hadapot dakkutu horbe ninna. Galalas didok musema hutuhor dakki hadapot ay nasudi yului Tuhani do horwabah na upangi doi inna musema. Tuhani doi pasahan. Alai di sada partikia muse itu horibana ma togel. Siopa angka 2 lebar. Ahamadido ibana muse dinadapotan hadiah ibana ala dituhur ibana togedi. Pitor didok ma mauliate ma Tuhan ay dipatong kodo nomor hotu na hutuhori ninna gabi Tuhanido didok na pamonakon nomor di togel dai. Dohok ma di etong ibana Tuhani martogel rap dohot ibana. Tapi suri tadda Tuhani togel ate. Wala jolma do ditadda, anggo hita jolma ditadda do. Ala anggo togel taksa tu si pada daun itu hatai. Tu para dong didok ibana mauliate tu Tuhani au doi dibege Tuhani tu dohononna tu ibana ra heri puhoro nau pamonakot togelmi et sedei maho didok kuau pamonakot togelmi pino parni halak parisi do horwaho na urugi dibege rupani didok tuhatai songoni. Jadi hamunaka amanami nanami na hinaholongan di topik ni jamita di mingkuta sadarion didok marolupolup ala asini rohani debata. Ima nanaing si hati dakonotta. Jala ido nanaing si patuduhonotta, si halas sonotta. Ala toktondo di patuduhon debata asini rohanai tuhita. Ahadu asini rohani debata nasai tok-tok tahilala sahatu partikiat tadi nguaingon. Diramoti dongolutta. Au dangalani asini rohani debata nabi nahenna tuhita toto mangulu di bagasan parsorion. Alaya la tahapor siai du debata gabeta hilala ma na debatado madongani hita sahatu partikiat taut. Songon nabi nain ni debata marhite parpasal men nautajaha nakid di bagasat turpuk tau. Ay di pajojor parpasal menodo ahana ni adopan ni ibana di bagasan parngulonna.
Nagudang jolma mabahin akan nasuringgat tu ibana. Ala memang aka haruruan ni nasubui mabahin sonang woluna marharuruan lausian dongan na jolma do. Ala pabahinan niaka jolma na humaliang ibana. Na pula dietong dirina ala niaka pabahinan ni dongan na jolma didok songon ngar-ngar na abolong. Ratu sido molo didok ngar-ngar na abolong. Ima na menggambarkan sebuah barang pecah yang tidak mempunyai arti. Songon ima dietong parpasal minon nguluna. Begitu kejamnya perbuatan orang yang selalu menghina dia, yang selalu mencela kehidupannya, yang selalu mengejek kehidupan dari pemazmur ini, bahkan yang selalu membuli dia agar dia bisa menjadi tertekan. Allah didok di ayat 15, ngolope kosongoni masa diadupi bana di bagasan ngoluna, alai dipatudu hodo marhite ayat 15 di bagasat turpuk tahun. Tuhodo au marhaposan ale Jahoba. Nikudo hodo de batakku. Bolo adok pihak ka pangalaho ni jelma nama bahis songoni wau. Upasaha ma tuhoi ale di bataido lapatan. Ala mangula do de bata di ngulu niaka na porsia. Jala ido nanai hati dakonota. Kita sebagai orang yang percaya Tuhan turut bekerja di dalam kehidupan kita. Jalaima lasmiro hatta nabi nahen ni debata di bagasan ngulutta sahat tu partikianon. Asa boy di bagasan lasmiro hahita. Hamunak kadongan nahinaholongan di bagasan guar di Tuhatta Yesus Kristus. Sadario tutu taida do kamanginang di tonga-tonga ni huriat tatapatu pado ulaon laho pasahaton tohonan hasitwaon tuli mahalak akka amata naung tarpilit akka naung tapaborhat sian ganu pajar tabi tatangyak matutu ang giat di pargogui jala di dongani tuhatai nasida mangula akka ulaoni lausido nang dohonon nami tuhamu akamang di naung di jalo hamu ulaon di paborhat sian ganuk bajar muna sadarion naing pasahaton ni tuhatai matuhamu tohonan hasituaoni tangiang nami di pargogoi diurupi didongani tuhatai mahamu tujoloan niarion olo peadong akan nanaing manggugay, akan nanaing mabahin na suringgat tuhita, pangula ni Uriata, tuhata ma natahaposi, tuhata ma natuktong marguguyok kita. So naniadupan ni parpasalmed di bagasa turpukta sa darion. Ibana marhaposat tu debata, tuktong ma marhaposan tu debata hita, asa di pasu-pasu, dala di lehon gogo, dohot lasniro hatu hita mangula siulauta. Amin martangiang mahita. Tuhan debata Jahoba manami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate do puji-puji yang mahu pasahat kami tuhwale Tuhan. Dinaboy hami marhahi pason ro tu bagas coromon laho marsaur dohot to marhite atam na badiay. Nunga upasahat kami tuho puji-pujian nami marhiti akka ede puji-pujiani. Jala di parsauran nami doho to diari sadarion. Disungguli ho hami musiale Tuhan. Dihatam asa toktong marsi ho tami makirin di hagogon do diaka pabahenamo. Songon naung pinatupam dinaposom si David. Dinamasa
di bagasa parngulon na le Tuhan, alay marpos ni rohay bana, mangido pangrupio pabuahodo, natuk mangrupi dohot matungani bana. As di bagasa sadario dinamarningot kami musia le Tuhan, di hari Minggu palmarumon. Ima sorak-sorak nami ala nilas ni roha nami, di pabahenammu, naung takas di bagasan ngulu nami, di paluahodo hami siya dosa, di paluahodo hami siyan hamatia dohot siyan hamaguan marhite na mga lekon hasonangat di hami. Edo las di roha nami ele Tuhan di hari sadario di Minggu palmarumon. Alani tu homa toktong hupasahat kami, daging nakto dinami, di namang uduti sudina akaw laon nami, tuaka partikian nanengro. Ale Tuhan, nang diari sadario di namarkung kami di bagas suromon, ubuak kami dutuho saluhuk na nangakadungan nami ruas ni huriam, namadohoti par minggu o pidiganuk bagas nabi, say pasu-pasu nasida dongani nasida, asadau akka parmaran lumobi akka parsahitoni jala diari sadariope adong do deba si anakka dongan nami ruas ni uriam atau ngodope di bagasa parsahiton tuhoma hupasahat kami saluhut na nasida lehon hamalumon hahipason hasa parsidohot nasida tong marlas miroha marolopolop di saluhut na akadinggan ni basam dohot akka pabahinami. Atau hupasahat kami matang yang nami tuhwale Tuhan. Di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, sian bukuede nomor 435 ayat sada dohot ayat namangihud laos tapasahat ma peleata tuhuria dohot tu pusat. Sonana
Sahap mahita ulaun lau pashaton tohonat tuaka situata diari sadarion. Kaparade marohata maredehi hita edeta sian nomor 120 sada ayat sada dohot ayat 5. Marhite-hite guarni debata ama anak dohoto di parbadia. Amin. Hamua kadungan sahuria sadario patupaun ni huriata do marhite naposona pasahaton tohonan hasituaun tulima halak nanaing parhalado ni huriata HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Ngajongjong waing nasida dison na itapilit bahet situa di tonga-tongata hima amata Yahya Bawadi Silalahi Charles Manahan Hamunangan Simatupang SE Juli Tapak Haryanto Manik Ridwan Ayub Yadi Pahala Sihobing Insinyur Tanggor Lumban Turuan naing pangidon nasida ma pasu-pasu siat tuhatai asa margogo nasida mangulahon ulaun nasida atong tabigi majolo pangaripunon ni ulaun ni situa pangula ni huria do nasida mamata-matahon dungan akan pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida. Molo diboto nasida na hurang ture parange ni manangise ikon picangon nasida may manang pabuan nasida tu guru dohot tu padita asa di pature. Madas-das dongata tu parmingguan dohot manakasi ala naubain nasoro.
Madasdas anak boru sikola asau dopro. Manikir akan namar sahid. Jala paturehon akan narikot tunasida dohot natar patu pasa. Alai narumikot pasingoton hatani di batatu nasida dohot tumangia kotsa. Pangapuli akan namarsak, paturehon akan nadangol, dohot napogos. Mangapuli aka si pelebegu, aka parugamo na asing dohot akan nalilu, asa dohot marsaulihon, hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Mangurupi paturehon aka guguan, dohot ulaun narikot tu harajaun ni debata. Atong patangihom majo surat haputusan laho pinasahatnya mata sianipar. Surat keputusan nomor 33 garis miring 02.1 garis miring 08.07.01 garis miring 3 Romawi garis miring 2021. Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kewarlama tentang penalbisan Sintua menimbang bahwa perlunya pelayanan yang berkesinambungan untuk peningkatan pelayanan rohani jemaat di HKBP Kewarlama. Mengingat 1. Tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 pasal 27 poin 1 tentang pelayan tahbisan. 2. Tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 pasal 27 poin 6.2 tentang tugas penatua. Memperhatikan 1. Hasil katekisasi calon sintua di HKBP Kewarlama. 2. Hasil keputusan pelayan tahbisan HKBP Kewarlama pada hari Rabu 24 Februari 2021. Memutuskan menetapkan 1. Mengangkat nama-nama yang disebut dalam lampiran surat keputusan menjadi pelayan tahbisan HKBP Kewarlama Resort Kewarlama terhitung sejak tanggal 28 Maret 2021. 2. Menugaskan yang bersangkutan untuk melaksanakan tugas kepenatuan yang tertulis dalam Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 pasal 27 poin 6.3. 3. Mentaati konvensi HKBP Ruhut Paramahanion Doho Pamisangon RPP HKBP dan tata dasar dan tata laksana HKBP serta berkoordinasi dengan pimpinan jemaat HKBP Kewarlama. 4. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. 5. Surat keputusan ini berlaku hingga bersangkutan genap berusia 65 tahun. Ditetapkan di HKBP Kewarlama pada tanggal 28 Maret 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort HKBP Kewarlama, Pendeta Eben Sihardo Simanjuntak MTH tertanda tangan. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan. 2. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan Pertinggal. Lampiran surat keputusan nomor 33-02.1-08.07.01-3 Romawi 2021 tentang penahbisan penatua.
nama-nama penatua HKBP Ulama yang ditahbiskan tanggal 28 Maret 2021. 1. Situa Yahya Bawadi Silalahi. 2. Situa Charles Menahan Hamunangan Simatupang SE. 3. Situa Juli Tupak Haryanto Manik. 4. Situa Ridwan Ayub Yadi Pahala Siombing. 5. Situa Insinyur Tanggor Lubantuluan. Ditetapkan di HKBP Ulama pada tanggal 28 Maret 2021. Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Resort, HKBP Ulama Pendeta Eben Sihardo Simajunta MTH tertanda tangan. Demikian kami bacakan surat keputusan ini. Terima kasih. Pared dehita edetasian nomor 720 ayat 1 dohot ayat 5. Ope hamuna hinaholongan naing takas poton nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaon hasit tuaoni tibaheni alusi hamuma na husuk kutonon naolo do hamu mamarangehon parangi natama dijolo ni debata dohot dijolo ni jolma naolo do hamu majalo ulaon hasituaon songon nang dipajojor odeng tu hamu naolo do hamu mangaradoti sude ulau muna sian nasa roha do sian nasa gogomuna hobar tu hatani debata molo nang sadaro hamuna mangoloi jala marpadaton sude nai dijolo ni debata dohot dijolo ni dongatta sahuriaon dok kamuma alus muna adorang somasi jalangak kita di hot ni pada muna jahamajo surat pajak konon situa diari sadarion laparjolo wamata situa Yahya Bawadi Silalahi ai dilehon debatado tuhita toddi hagugon toddi haholongon toddi pangara jayo diri dada toddi hatahuton atong masih jalangan mahita pabua hot ni padam munai jala pabua naolo do hamu bangula ulaun ni debata rap dohot hami amin.
Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhatta Yesus Kristus, maho marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon siulaumu, na pinasahat tuho sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni urianay. Amen. Adorak somasi jalanga kita hujaha majo surat pajak konon tuhamu situa Charles Manahan Hamonangan SE. Jamitahon hatai kajong joko ditikki naune nang nasone picang paingot apoy marhite-hite nasa labas biroha dohot pamudayon. Atong masih jalangan mahita pabua hot ni padam munai. Jala pabua naolo dohamu mangula ulau ni debata rap dohot hami. Amin. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus maho. Marhite-hite todi parbadia. Maka burjuhon siulaumu na pinasahat tuho sadarion. Asa marsangap debata de tonga-tonga ni urianay. Amen. Dorang semasi jalanga kita hupasahat maju surat pajak konon situa tua mata Juli tupak Haryanto Manik alani hupaingot ho asa di para tarata ho si lehon-lehon ni debata na tuhoi dina huapehon tangaki tuho 2 Timotius 1 ayat 6. Atong masih jalangan mahita pabua hot di padam munai jala pabua naolo dohamu mangula ulau ni debata rap dohot kami. Amin. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus maho marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon siulaumu na pinasahat tuho sadarion. Asa marsangap debata di tonga-tonga ni uriana. Amen. Dorang semasi jalanga kita hupasahap majo surat pajak konon situa. Parmahani hamuma punguan ni debatana di hamu. Unak songon na pinaksa. Sian las di rohama mangihutod debata. Unang alani pangumuan hailaon. Sian rikot ni rohama. Sada Petrus 5 ayat 2. Atong masih jalangan mahita pabua hot ni padam munai. Jala pabua naolo dohamu mangula ulau ni debata rap dohot kami. Amin. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus maho marhite-hite todi parbadia makka burjuhon
si ulawmu na pinasahat tuho sa darion asa marsangap debata di tonga-tonga ni Uriana. Amen. Adorang sumasi jalanga kita hupasa maju surat pajak kono situa wamata insinyur Tanggor Lumban Turuan. Dada hamu mamilit au do mamilit hamu jala hupadiri hamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai. Yohanes 5 ayat 16a. Atong masih jalangan mahita pabuah hotni pada munai. Jala pabuah naolo do hamu mangula ulau ni di batarap dohot kami. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata ama ni Tuhan Yesus Kristus mau mangulahon si ulawmu na pinasahat tuho sa darion asa marsangap debata di tonga-tonga ni Urianay. Amen. Mengadop turuas ma di amat kami. Keparade deta sian nomor 227 ayat 10. Sahuria di HKBP ke Bayoran Lama, pesot ke Bayoran Lamaon. Jakok kamu ma nasida di bagasan dame. Sudema hitaon, manggogo tu mangyakon nasida. Asa majadi ulaun nasidai uhut makorhon hasangapon ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Uriai. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gicang. Mauliate marohanami tuho ala asini roham diak kadongan namion. Saya tabai ma turohana sida akasi lehon-lehon ni todi parbadia. Hasalam marroha jala margogo nasida mangaraduti. Tohonan nasahat tu nasida sadarion. Asi maroham dohot di sude ruas di Huriamon. Asalam hot hapor siaun nasida be. Jalalam ture parange nasida mangihut toko. Sungguli maroha nasida asa masih haholongan. Tunangadong si picangot siak kami. Asalam rarat harajaumu. Jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Sudulma hita sudia kamang. Nuaing sahat mahita tu nama dok hata
Pinasahat ma Tikyon Maddok Hata mewakili sian Parhalado ima sian amang situayo simajutak. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sude. Horas. Huriani tuhatta na mendohoti permingguan sadarion na adong di gerejata rap dogot dongata citua nang manjalo tohonan hasituan sadarion damang dainang da opung anak-anak dan naposo ulung sudah mahita tahe dot na adong naman dohoti permingguan live streaming di bagas tabe manang di dia pe tongon damang dainang mandohoti permingguan sadarion. Tuhat tado napasauton sakap ta lumui ma sadarion. Ala omma obasa duksa tau kita mendalani masa pandemion boy kita lansia. Kutopo pahami di parsermon nami lansia mandohoti tongon sadarion duksa tahun danggui marsar kita di gerejaon. Mau lihat tema di Parhalado ni Huriata, malah tema dia mang pendeta resort, pendeta Eben Simanjutak, songoni inang pad dita jujur buru pad diri. Tapaloas sadarion gabi hal hari na istimewa di HKBP Kebayoran Lama. Maulah tema di Tuhata. Mardongat tangiang tutuhata. Tok-tok do dohonota di masa pandemion mauliati ali Tuhan mauliati ali amang nabasa. Namangukap kita boy rap di permingguan na sangat istimewa nasadarion. Tongon sabulan nasalpu, tong dari tanggal 20 lalu Februari, tapa berohat, situata inang situa marhuasi, marang suci baru tap gulun, pensiun sian tonga ni parhala doon. Jarap do inang idot tita di bagas stadion, lapataruon dengan nasabajar sian Bintaro Jaya. Dihamu na 5 dot inata sorry pada nunga ape tu si majujungu na 5 tohonan hasituani dia manami situa dan calon bete situa Yahya bawa di silallahi situa Charles manahan hamonangan simatubang. Situa Juli Tupak Haryanto Manik. Situa Ridwan Ayub Yadi Pahala Sihombing. Situa Tanggor Lumban Turuan. Ngolo dibilang-bilang aduari adong naparjol mandohoti hatalo situa adong nambar pudi ro di hamun 5 alai sada di ben ari dua ari omma arina di hamu boy rap napar jolo dot napar pudi majolo tohonan hasit tuan tuhata do napasatoni nung ngaliring kita marsaur di parsemonata di nalon nyariate luja si bataro suku-suku durhamun adigado
adiga do di pasat di mata, adiga di pasat tu pandita, dak pandita, Tuhan irun apa sauton, ubay nabuhi hita rap di bagasa stadion. Demikian juga buat anak-anak kami, ya, anak-anak dari Situa yang 5 yang baru ditabiskan hari ini. Inilah hari yang bahagia yang dijadikan Tuhan buat kita semua, sehingga boleh bersama-sama anak kecil, Daniel ya, dan opung-opung boleh bersama-sama kebaktian. Adalah hari yang istimewa. Sasiktong na adong dopena tulu nai dengan nasidat naik kerapa. Alai dangi dopera tikina teh. Saya dilihat tua tama ari nauli tikina lehet nai. Bui nasida muse majalatoron hasit tuaon dihita salutna. Dihangbu amanami inanami dengan parhaladu. Melutuk pe au diduduk. Hamu lapasaut hataon donom matong. Melutuk saya ada silop pagareng dua silup ubi. Melutuk pe holanau napasatonon. Tudungat talima nang tarpasupasi di bagas rayon. Basudi mahita dapatan uli. Secara khusus Tuhan 5 sengaja berbahasa Batak teh. Au duk situ apa au woto bahasa Batak. Ya, kecuali ini amang situ Tanggor hamul-hamuna opat. Omma mulai wajib ma parsi ajar mahata Batak. Gua tahu hamuna opat. Jadi mulutuk episode tu sihamu cukup nonate. Mamuk kasadarion tanggal 20 Maret 2000 sada. Omatiki nang muli di pasat tuhat tatu HKBP keberadaan lama. Dihamu di mahalak nama joloton hasil Tuhan. Dak pola adong ndarikot sitakasan. Alai takasihamu madirimuna dung mulai hari Jumat tanggal 26 nasalpui hatiha pertanyaan pabor haton manjalaton hasil Tuhan rap dot inat tasori pada songni geldeng muda ido napatalupon hamu majalatonan di bagasan sararion di parborhat di hari Jumati oddo pehea tapatuba di gerjeta atong songoni mulorap dot inat tasori pada dot geldekta nomor 8 main rap kita baca yuli pertanyaan ini tung marcai apit jalahomi do pakilaran di bawah dohoti lumungi mana dia kahata ni inat tasori pada dot gelek tade naman dok ikonadong do tanggung jawab dot peran serta ni keluarga lau makawasi hurian itu hatta jelas mulos tadarion di bangidoro hamuru tiki muluboy nian rap madot na tua nami dot natoras nami nang lansia jala muluboy muse rap dot yakayanak nami manamal ono lapatan nang dak kolak kita situa dak kolak situa ya simajutak situa rap doa dot inata dot yana bahkan dot gelek tak gelekku gelek nami utadahami do ruasi mulai di CPS rap doa do inata dengan nakta utadahami do bagas ni ruas tak pinataru do udang pertanyaan ini seda-seda mau sojupang di gereja lapatanna stadion rap dot aka natoras simatua nadohod do memotivasi mendukung anak kota anak munaon gabi situa dia gabi berkawalam dang holang situa di Banjar Munabi napi narubuhat di Banjar do hita alai dang holang di Banjar tabe hita situa teh molo di luaran dikalak kita situa doha mang betul situa di dia doha mamang
Alusna situa di HKBP keberapa lama. Situa di HKBP keberapa lama. Dang di dok kawit tahir dok ate. Situa di Banjar titik-titik. Alai tadok ma situa di HKBP keberapa lama. Dak kalau di Banjari kita mau basi. Di hamu situa na 5. Mamuka sadarion nunga dipakai hamu pakaian harubas. Alai dang apalah boy dewe madigor marhubas hamu alani situasi pandemi. Alani pasomal samal hamu di jabu rapak dot keluarga dang holan suami istri. Do gelek tak gelek muna. Natorasta akasi solot latihan di jabu. Tabama 5 situa nama kobasi di gereja tak. Dang boy dohonota nunga cukup besituai. Dang boy dohonota tongoni. Dang marna cukup pada di anggo dipurlak ni Tuhan ni. Darong mar cukup. Ubani marmulia ngatuhatta ala tongon sadarion rab dohita dot opat calon situa. Omma istimewana. Rab dot opat calon situa. Alai akut ni. Rikod dong se tatak kasih teh ate biar dong di bandar Podot Cabai Lekoso. Di Bantar Bintaro Jaya, di Tanah Kusir Selatan, na perlu ikon arah ombu akan calon situa ate biar naul rapak dotamu. Mau teman itu hatta ala diukap partikir di hamu bui rap mandohoti calon situa di Bagasan Sadarion. Dakyan yan adok kata sambutan tu calon situa ndang di patah dahon di Huriai. Songonima rancangan indah dari Tuhan. Sebulan yang lalu, tanggal 28 Februari, Tapataru, Tapaborhat Inang Situa, Marhuasi Arsusi Burtapulun, Puna tugas, Sararion Tabal 5 Situa, Tabal Musi Obat Calo Situa. Molo patah bendok, patah 1, tembus 1000, pensiun 1, dapat 9. Mudah-mudahan 2 minggu 3 minggu naro adong musi 2 calon situa nang ro. Tuhan menapat naing manian hang boy mandohoti akapar sermonata. Dot pakai 2 kapak hobasion namar situtu. Perseremonan namar situtu. Bican di parar tuhatta dove nguluta. Di portibi namang ilason lau paulihon hurani tuhata. Atong adok hata nakining na saat namang debat turuan sebang tanggul debat turuan Yohanes 10:10 dada hamu membeli tahu. Au do membeli tamu jalahu padiri. Asa lau hamu materbui. Jala asamian terbui mulai. Asa dilewat tuhamu nasa si penghidomuna sian amai marhite guarung. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku, diberikannya kepadamu. Jala saya ingat tamu ma adok pitu ulaun misi tua nadong dison. Abani dipanggil Tuhan tado tuhita sebagai parhubas kita teh. Ujau macon. Dipanggil Tuhan doa kata gabi parhobas kita maradok pondongata unang gabi si hobasan. Dipanggil Tuhan doa asa gabi pangapuli kita unang gabi siap bulan. Dipanggil Tuhan doa gabi si parholong kita unang gabi si haholongan. Dipanggil Tuhan doa asa gabi si padame kita unang gabi si padameon. Dan naing magabi sibuan pengampunan di tongah-tongah dipangitsahi. Sibuan hasadaon di tongah-tongah di persalisian. Dot perbulat daton. Siba jonjong hati goran di tongah-tongah ni halum lamon. Sibuan pas niroha di tongah-tongah ni hagangguon. Sibuan pakirimon di tongah-tongah ni padelian. Sibuan las niroha di tongah-tongah ni na arsak roha. Alani marhite aka ulaun nanaing luata lampatar maasi ni roha dotoloni huriah
olong ni rohani Tuhata huriah gabi beralama lumowi ma ala nunga dipilit hita gabi parhaladona di HKBP beralama atong saya totong mahita pasato tangi yang dot elektivana para saudara semurungi asa di para gugui hita sudi lo manglota son di do upasa emisita batua ma paling manisi boro amat tadi bata do martua sude ma hita di parorot Tuhan tambah masuk kita. Shalom, horas madihita. Mewakili Situa Nabaru Majalau Tohonan, Pinasahat Matua Mang Situa, Insinyur Tanggor Lumbanturuan. Horas ma dita saluna amanami inanami ruas ni huriata songoni nang amanami inanami natongon marsaur di perminggota saderion ima di bagas tabe selamat hari Minggu ma dita saluna perjolo mulihat ya ma dia mata perdengga basa ala di pangaramotion do di basa-basana bohita marpungu ima di nama jalo tona hasituo kami di minggu sadarion mulai tema di amang pendeta resort nong manguluon pajakono nami di mingguan mulai di inang pendeta inang jojor boru pardede naung mengalian pangajarion dot bimbingan selama kami mengikuti sermon di Huriaon. Melihat tema di amanginang parhalado ni Huriata di parsermonata selamon tongdo martaba aka perminotuan nami sehingga matutu julon hari marsipa unia kita diaka nahurangune. Mulai tema bisa luhut bajar nama ngutus kami gay parhalado di Huriai siap bajar nami bajar Bintaro Jaya bajar Ciputat sekitarna bajar Tanah Kusir Selatan bajar Jurang Mangu Pondoaren dohot Banjar Bintaro Perdagangan mulai tema inang amang atas dukungan muna boy kami majakon di hasituan nami apalah di Tikion. Soni manang dia kita salu nama nami na nami ruas ni huriat HKP ke bayar lama. Waliate dia kedukungan dotang yang munah, bui kami majakon tohanan nami. Secara khusus tu na tua-tua nami, amang inang salu nama na tua-tua nami na 5. Tungau pe napasahat tonon hatanami na 5 doon. Mulai ate ditang yang muna. Ala nitang yang muna margugo mahami. Dinalakaw mangulaon siulaon nami. Tujuan nyari di Huriata na taholong yun. Teristimewa buat pendamping-pendamping kami, para istri, anak-anak juga. Terima kasih yang tidak terhingga. Ini sudah ditunjukkan selama kami mengikuti learning, betapa sabarnya dan pengertiannya. Hingga kami boleh melewati learning yang plus minus. Hingga kami juga mempunyai kepercayaan diri berkat doa para istri dan anak-anak kami. Taba mahibul ni roh nami, ajakon di hasituan nami. Jangan patah semangat, tetap ikutin. Ingatkan kami inang ya, kalau ada sesuatu yang kurang. Soni madita saluna, ruas ni huriata HKP kubara lama. Sadario resmi mahami gabib parhalado ni huriah HKBP kebayoran lama. Dang naholan mengurusi bajar nami, alai
parhalado ni huriata. Tangya ko kamu hami amanginang, margogo hami mangulahon akasiulan nami. Ala disadari hami do dang najabatan hasituan nami alai pelayanan mai di hami. Margogo hami ditangyang muna jalan mulut orang adong huna orang sikop. Paingot tamu ajari hamu hami amang inang marhite holong nasian Kristus tuatai. Mulai mah ditasaluna tuata ma nama masu-masu horas ma. Tapasa mapeliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami nadi banua gijang. Odo haroran ni saluhut si leho-leho na denggan. Dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu hami. Pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilianon. Patibulkon harajawmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomani roham di banua tongaun, songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
debata amatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakkon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaur honma damena tu todimu nabi. Selamat tarimingku madihita saluna.